Nilip constituency keparlo Phre chiklo niphai 18 arni, arni tili porphai 1 apor, Nilip ahavar along nongnam kachethang klong rat asai klembangphu Jiren Ingti a-ong apok Moheswar Dera vangsi Roton Ingti ke neliphan a-ong apok aphansi neli ong kali pu kipu alamthe ke ningdukpiklo pusi pherangke athengno klardak alamthe nangchethandun. Ong ke arnam pulo, seta CEM aphan kachetongdam amat a-ong apok aphan ta ne-ong kali pu Moheswar Dera aphan KAAC DC amephu Roton Ingti kipu aputhak klardak alamthe Nilip ahavar along nongnam kachethang klong rat asai klembangphu Jiren Ingti lapen non KAAC DC amaiphu arpu kekhibom mate abarim Karbi Anglong Autonomous Council EM barim Roton Ingti atum ke korte apoklo mate chulang ebong churap-pet pen kethe keding akorte binonglo. Latum a-ong apok ke Moheswar Dera henlo. Bonta kopi koson pen lone seta non hetjong Phre chiklo niphai 12 Urmi arni Moheswar Dera abang Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang along kachetong aphan Jiren Ingti aphan arjulo. Amat Jiren Ingti abang thakdunlo. Nangli ke non kopi aparty alongsi dodunbomlo ong pu arjulo. A-ong pen chethakdun ke non amat APHLC J I Kathar alongsi dodunbom pu thaklo. Aphi Jiren Ingti abang a-ong aphan pinkhatlo. BJP aparty alongle dodun rappet nang ong. Hupo osa ta do rappet nang pu thaklo. Ante apor mesen ahut CEM aphan chetongdamji nangjadun tha pu Jiren Ingti aphan a-ong Moheswar Dera abang lamvoi pithulo. CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan kachetongdam arni ke Jiren Ingti ke dun apor avedet amat nangli CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan chetongdamji pulotangte nanglitum Duarbagori constituency hejanlo. Rajen Ingti le nangpajadun nang pu Jiren Ingti abang ahupo Moheswar Dera aphan phone pen thandunsi Jiren Ingti alam ateng pen kedamtang non hetjong Phre chiklo niphai 12 Urmi arni Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan chetongdamlo. Laso ahut kopi koson tong kematha lone a-ong apok aphan Moheswar Dera aphan KAAC DC amephu Roton Ingti kipu ke ne-ong kali pusi kipu dokoklo. Laso alamthe chetheklonglok lapen charjulonglok amat Moheswar Dera ningdukpik anlo pu do thekthe ongsi Roton Ingti akorte apok Jiren along vangsi lahai ningduk alamthe chethanponlo. Roton Ingti aphan Moheswar Dera karju alam lapu henlo. Nangli ke neliphan a-ong apok aphan ne-ong kali puke chainong achulang kechu pentong nangli kethe keding ma pusi pherangke athengno pen Moheswar Dera ahin pen Jiren Ingti akorte apok Karbi Anglong Autonomous Council EM abarim mate non Congress asong along KAAC DC amephu Roton Ingti aphan karju padopon. Osa Roton kaningje je Moheswar Dera ke ne-ong kali pusi alangli kaningjelo. Anke neli ta charju-ailo. Netum asong je chulang chuvek alangli kethe. Anke Moheswar Dera ne-ong kali puke neli ta charju-ailo. Laso alam kachiniji aphansi aklenglo, non bangkethom ke non bangthroksi angbong aklenglo. Jiren ke. Lasi Jiren along nangtum, Roton nangli korte apok kali ma kalang ma. Laso alam kacharju mi si neli dak vanglo. Dak vanglo lasi alangli ta mai ong, nelitum ta pe siva pu siva nangli si korte kali ta jilang mati. Pusi pini ke alangli ingjirpi akleng ther Phremi pada chehang nanglo. Lapen ne Phremi pada tem ta chingkilo sala. Roton lapusi neli kipu ne ningdukpiklo Philipi. A-ong apok aphansi lake ne-ong kali pu neli kipu abang ne ningdukpiklo. Pusi ne ke chichiru la ne mekriklo la. La neli kipu abang tano chot. Lasi neli ning thi pen ningjedetlo. Ningje, neli ningje aso kali le puta. Chano akhir ichoma pata ne ningjedetlo. Binaklo. Lasi lake ne-ong kali pu abang neli ta. Ne pai abang achong arong van. Amekri jangjet na puji tu du pusi. Lake koson ong nangli hang lilo. Koson di klem ma klem lo, neli pudunlo lake. Nangli CEM nang kedamlo. Rayan nangtum si kedamlo, neli ta nangdun ta nangdunde. Seta Duarbagori ke rayan dokok apot nangli Duarbagori si constituency village apot rayan lo kedamlo si nema apot nang kedamlo. Kopi alam ta chelonglo, ne chinidetlo lasi. Non ke, lake ne-ong apoklo, non kaprek ong ke avelo latum ke, ne-ong so atum ke lake non ne, ne-ong Rendera lo pe isi lo, ne-ong Moheswar lo ke bisi lo. Itum apai atum ke chekle ave, atum abang thor. Hala ne pini ong pu ne chana dodun veklo, itum dora pello, ne-ong dora apa dodun. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.